ezimbalini ibandla kwindawo yaseSwellendam. Intente ye-Back to God ke hema phaya benza ngamandla sinabavangeli ke oba uMakheba oba uSifikani no sisi anibaboni ngoku niphi noku no sisi Siceshe nyuka Jesus uphi ulentombi yaseMakhaza kuyasetyenzwa kwelikapa bangcwele bam naba abantwana benu basuka eSwellendam utata uRhayi nguye opha okwangoku abaphelelanga kodwa abakwazileyo ukuza naba sithanda ke ukuba sithi kuni bamkeleni abantwana benu sine local assembly entsha eSwellendam anithi amen kanithi back to God siyabamkela ke phakathi kwethu kodwa sithi masisose siyenzisise lenkonzo sicele wonke umuntu osindiswe ukusukela ku last year ngelixesha le convention yabantu abatsha noba usindiswe kweyiphi locally ingeba open air or usindiswe emntwini londa osindiswe kuyo sicela uze ngaphambili nawe uzothatha lentsikelelo. God bless you useza baleka wena osindiswe last year ukuzotsho ngoku khawuleza uze ngaphambili. Hallelujah. Baleka ungayiphosi lentsikelelo gijima ngoba siyithathi kancinci into yokusindiswa kwakho. Glory to Jesus. Wadla Jesu. Baleka. Oh, hallelujah. Baleka. Jesus. Baleka. Gijima. Siyabangela. Yamkele emsipheni wenkosi yamkeleka baleka ufikile ekhaya baleka gijima thank you Jesus oh hallelujah ela nijike nijonge kwelicala imani ngapha nijonge ngapha. Thank you Jesus. Balekani bantwana bam balekani. Siyanamkela. Oh hallelujah shayani izandla. Thank you Jesus. Sizobathandazela ningemi. Hallelujah. Nihambe ningemi anifikanga ecaweni kodwa nifike kuYesu insimbi adlazinye nihlale nisaweva amandla. Phakamisani izandla zenu. Thank you Jesus. Cela umfundisi omnyeza ubathandazela. Bawe egameni likaYesu. Egameni likaYesu mNazarethe.
Thixo wethu ophilileyo, Thixo wethu onamandla onke, dala kunezinsuku, wena owayekho okhoyo osezawuba khona, liyawudlula izulu, liyawudlula umhlaba ngunaphakade. Siyathandaza bawo naba bantwana bakho ekwenziweni kwe-Great Commission osinike yona nokuthi masambe siyobalanda. Baphunyukile emgibeni, baphunyukile esandleni songendawo, wena Thixo bahlangule. Siyathandaza egameni likaYesu okoba bangabuya umva, isitsixo secango lobuya umva siyatsixwa uze bangaphumi. Uba bengenile kungabikho nto ibabuyisele emva ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama. Bancede Moya Oyingcwele, wena uyazazi izidingo zabo, uyazazi ngumphumelelisi. Uba ubaneze kuwe Thixo wethu onamandla onke, ungumphumelelisi wezinto zonke. Sukiseke Moya Oyingcwele ongame, sikela Nkosi abantwana bakho abaqhuba ivangeli, Moya Oyingcwele nokushumayela. Abanye Nkosi benza door-to-door campaign, abanye benza open airs, abanye benza door-to-door visits. Thixo wethu onamandla onke, abanye bamisa intente, abanye bamisa itruck. Thixo wethu ophilileyo, bafihla abakhonzi bakho besaqhubeka nokuyenza le nkonzo, ubanikeza amandla emandleni. Uzuko Thixo malubuyele kuwe egameni lenkosi uJesu Nazarethe, amen. Masicela onyawo nhle kusahlatyelelwa, sibamkele, sibabeke izandla. Sicela abefundisi bakhawuleze bese ngaphambili. Thank you Jesus. Mongena ngezigubhu uyinkosi. Sicela ibandla lime ngenyawo beseza befundisi bayabamkela. Thank you Jesus. You. Oh Jesus. Uyinkosi uJesu. Uyinkosi.
Jesu Jesu ephakemeyo mongeni mo Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Masithathe elithuba sibulise baka RCC abefundisi bethu. Sibulise kotata abefundisi bonke. Sibulise omama bonke. Sibulise kwi-office yama-organizer e-youth onke nekomiti ye-convention. Sibulise abantu abatsha bonke sibulise abangcwele bonke ngegama likaYesu. Sibulise Western Cape Convention ngegama likaYesu. Hallelujah. Andizonke ixesha ke ndonqena ukwenza ke la determination katata wamfundisa uGabuze besithi kwelicala ngu5%, kwelicala ngu15% in terms of the noise of uhallelujah. Kodwa nje ndiyafuna uva kube kanye nje uhallelujah kwelicala xa nibulisa nje ngegama likaYesu besibulisa ku-Western Cape Convention ngegama likaYesu. Jesus, Nkosi yami, ndibanika 100% already. Hallelujah. Zifuna nje ubulisa kwecala abathandekayo okugqibela nje sike sivu hallelujah, shout hallelujah at the top of your lungs. Besibulisa ku-Western Cape Youth Convention ngegama likaYesu. 200%. Hallelujah. Ndingumzalwane ke ondawoni fani yami leyo, ndingubhuti Thando igama. Ndisindisiwe zono zami zonke zixolelwe. Ndingumntwana kaThixo, ndikhonza kwelabandla laseLeyden AOG phansi komfundisi uThekwana nomama uThekwana. Bathandekayo, ndiyacelwa ke pha ezantsi ngabanikhokhelayo ukuthi senze nje le elithuba lokuthi sisamkele indwendwe zethu, sivile ukuba abangcwele basukile kwi-region zabo bazokusihlonipha kulo convention wase-Western Cape. Enhlizweni yethu ke siyafuna ulivula ithuba loba sibamkele abantwana bakaThixo abasuke kwindawo zabo ezikude. Babeka zonke izinto bazincama ukuba befuna ukuzofellowshipa nathi kulo convention wase-Western Cape. Ikhona ibhoda endlini. Hallelujah, ndiyazibona izandla. Ikhona i-Eastern Province endlini. Hallelujah. Ayibo sivile ne-Western Reef, ikhona i-Western Reef endlini. Izandla siyazibona bathandekayo. Andizochitha ixesha lininzi bangcwele bam. I only have 20, even less than 20 minutes now. Emva koko ndiyohlala phansi. Ndiyacela man abangcwele bam bonke abasuka kwezi regions endisibizile ibhoda sivile ikhona iKZN. Ikhona iKZN endlini. Nazi izandla siyazibona abangcwele siyathi izwi lithe inxenye ibe yamkela i-visitors. Kanti ayisezo visitors ababantu seyizizithunywa zikaThixo. So nathi asinolivalela ngaphandle lothuba ukuthi sibacela abangcwele bam bonke abazileyo abazosivizithela kule convention yase-Western Cape. Sizabanika nje ixesha ithutyana nje bangcwele bam basibulise, siba welcome nje kakuhle, sibone ukuthi sihanjelwe eneneni.
I-convention ayo convention ngaphandle nathi siyasithatha izithuthi zethu apha siyo kuba siyofuna ufellowship nabazalwane nathi ke siyahanjelwa sawucela mani sizabahlabelela abangcwele bam bonke i-visitors ngokwezi-subregion zazo ezohlukileyo mhlawumbi ke nongakhonzi nathi siyamcela nje naye angeza bathandekayo simbone bazasibulisa nje abemnye kwi-subregion yakhe xa bafika apha then siyohlala phansi siyacela ke egameni lenkosi ingoma bonke ababephakamisele baze bangcwele bam basibulise nje siyohlala phansi egameni likaYesu bazahlabelela haleluya bengicela indwendwe zethu zike zime ngeenyawo masizibone imani ngeenyawo kalo ningabishayi bathandekayo sisendlini enkosi apha haleluya siyacela ke nizeni ngengoma nangu umntakwethu seyikhona apha ngaphambili thatha apha emayikhini bhuti wami sizeni sonke iqabela phaa phezulu mbhuti estage sicela size zonke indwendwe zethu bathandekayo asinaxesha ngegama likaYesu KZN Western Reef Border Region Eastern Province please come forward nike nizosibulisa Siyakubonga ke siyakubonga Hallelujah. Izabhuti wami. Sizawucela abangcwele bam nje please identify one person from your sub-region, go from your region. Nguyaza asizothetha sonke. Amen. Ngenxa nje yamaxesha. Please identify one person from your regions. Nje abazathe sibaninzi, at least I'm expecting 4 or 5 people to say a word. Sibaninzi kakhulu, at least 4 or 5. Ngegama lenkosi. Hallelujah. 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 Igama lam ndingusosule Mandilakhe ifani ndingusixubane ndisindisiwe izono zam zonke zixolelwe. Hallelujah. Ngokuhlala nihlala apha eKhayelitsha ezwezwe kodwa ke ndindwendwele umakazi apha eLita Park ukhonza apha kula sekethe yaseHarare phansi komfundisi uBhekameva nqonde andinophoswa tu ngoba ndandiphana kukho inkonzo yabantu abatsha
kushumayela umfundisi ohomba. Hallelujah. Ngathi makazi nakanjani ndikhona kwi-convention. Hallelujah. Ngiyanibingelela bonke abazalwane egameni likaJesu. Igama nguWandile Sibongo ngokwamchunu. I-region yami yase-DND khona ke i-region yami yase-DND ngapha local church yami yase-Claremont Assembly ngaphansi kababa umfundisi uMvinjela. Bazalwane angifuni uqamba amanga, ngiyajabula kakhulu futhi ngiyathokoza kakhulu ngokuthi nje ngibe nani nje futhi ngikhonze nje nani, and I'm so grateful ukuthi nisineze nje ithuba lokuthi nje sikhonze nani. So nje ngiyabonga kakhulu bazalwane. Hallelujah. Nandingu Engetelo Wakandiman Sindisiwe. I'm from the Western Reef, so I am standing for Abantu base Western Reef. So currently in the same Musenberg, I'm a student. So at Bonnie Poster, I was like, I am going to fellowship. Amen. Siyabulisa ke Western Cape Youth Convention ngegama lenkosi uYesu. Amen. Umzalwane uNtetha lo sisuka ke eCape. iCape ke is made of 3 regions, i-Eastern Province, iBorder kwakunye neGlen Grey. Singabantu ke abaqhele ukuza apha yearly kodwa ke besigqibele kudala uba sibe khona kule convention yase Western Cape. Siyambulela ke uThixo osivulelele inceba. Siyathanda ke nokwazisa in 2 weeks time sabe sino Cape eseBhayi. We expect the same. Inkosi nisikelele. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Manthathel thuba ndibulise bonke abefundisi. Now mamefundisi naso sonke isigceba salomhlangano egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Ndingumfundisi umhlahlo mina abangcwele lapha eWestern Cape. Ndimenyiwe ngutata wami uTata Mpotololo napha eBhongweni. Sebenzisana kakhulu nabo. Ibandla lami kwalapha eKhayelitsha, iHouse of Prayer, All Nation International. Ndiyathemba ikhona into nonke ndidonsayo apha. Mhlawumbe ndiyapromise ukuthi mhlawumbe ndandivizithela noma seninenqila ngapha eThabanchu. Andizuphelela apha. Mhlawumbe zahamba ndotsho naseThabanchu. Ikhonto engicela xa nomhlangano eThabanchu, nami zazibopha ndotsho eThabanchu. God bless you. Hallelujah! Hallelujah! Glory to Jesus! Ndiyathanda ukubulisa emhlanganweni ngegama nguNokwanda umakoti wakwaTata uBhengu. Ndisindisiwe ndisuka pha eNorthern Cape and Free State. Ndivakatshile for the very first time oko ndandinqwenela ukuzofika ndifikile. Kisitharha kisitswiriri kakapa yari kakapa. Kisitharha kisitswiriri kakapa yari kakapa. Hey hey hey.
Hey, hey. Ka re tsohle ka Jesu. Amen. Amen. Glory to Jesus. Sesawuphakamisa ngoku tata owe RCC eze ngaphambili ezoku-introduce ispeaker somhlangano sale service. Sizamphakamisa ke utata phana kumaculo ucilongo levangeli page 73. Vuthisa Jesu umlilo. Vuthisa Jesu umlilo wakho wezukuphonsa emhlabeni usithele luthando sivuthe shalom uwenze lo umlilo afudumale sepholile izitha zethu siusizitha ngothando esilutholi abantu abatsha ebenze ukubela nekomiti ye-region eyenze okokuba ube lo mhlangano unazo izipika eziphuma within the region. RCC yenye yemibono esinayo that we can see ukuze nakule yethu i-region asitsho okokuba asi-odi from outside kodwa ke we will continue uku-invite ispeaker from outside the region but nathi singazilibalanga. Without wasting any time masicele ke zonke izipika zethu zomhlangano zenyuke sizoziveza apha eregionini. Thini ingoma? Ulelani kuyehova uba akhange ndinimise kodwa bathandekayo senidiniwe nabangcwele ingecala
Phakathi kwethu ke bathandekayo sinomfundisi uSifikane. Umfundisi uSifikane ke utshatile unabantu. He's born Estegspruit. The Lord at Danun under Evangard sub-region. Ke akahambi yedwa mama uSifikane. Mabone. Siyabonga. Then sinomfundisi uHomba. Umfundisi uHomba naye ngowasemthatha. eMillanton. Ungumfundisi ke waseClay under leadership kamfundisi uDublekwele. Abakuboni mntanami. Kanimshayeleni izandla naye bethuna. Then sinezipika kuthiwa relay speakers. Le committee man kanishayela izandla man. Obra odwa azange niyibone beyenza lento. Dibangacinga eza committee obrother Gini going back ngiyaqala udibana ne-relay speaker kulonyaka. Hallelujah. Siyabonga ke phakathi kwabo ke sino sister Bongiwe Nkunga is a born again child of God. She fellowship at Worcester in the Boland sub-region under Pastor Khasi. Kanimshayeleni izandla bethuna. Then sibeno sister Annelisa Ncuka. Sister Annelisa Ncuka is a saved child of God, originally from Tsolo, Eastern Cape. She fellowships at Mandela Park, Luandle East Church under the Tigerland. Konya Pitana. Under Luandle, ne? East. Yes. Taipole. Pansike komfundisi umqungquthu. Kanimshayeleni izandla. Last but not least, Brother Pisma Lucas. I'm sorry band bize wrong umfethu. Lucas is a saved child of God, originally from Delft South. He fellowship at Delft sub-region, suburban AOG in Tigerland under Pastor Kobese. Kanimshayeleni izandla. Nazo ke izipika zethu bathandekayo zale convention. Hallelujah. Sithi ke masiziveze phakathi kwenu okokuba nani nizithandazele as you continue enjoying enkosini nibathandazele. Sicela ke behle okwangoku kushiyeke only the speaker. Ispeaker ke sethu esizodeliverisha umyalezo nguSister Mente. May God bless her. Uthixo isebenze ngaye. I've seen her. Dimbonile uthixo eqhekeza ngaye kwi-previous conventions. Dimbonile eKhayelitsha serving under uPastor Mbombela. And uphuma ezandleni ezihle imento yakhe. And silinde uthixo
abonakale nakuleni gender. uThixo yena kasebenzi ngantoni bathandekayo? Ngegender. Kodwa usebenza ngesitya esivumayo. Sicela ke bathandekayo simhlabeleleni ingoma ezukileyo. Igama linye nalo isisekelo sinye uJesu uyinsindiso inye uyinsindiso isisekelo sinye uJesu uyinsindiso Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ela ke sibulise ko tata bethu be RCC. Greetings to our fathers from RCC, Sihloniphe uminister okhona phakathi kwethu. honoring the minister that is our midst. Sibulisa ko tata bethu otata befundisi. Greetings to our fathers, pastors, Sibulisa otata abonke no mama. fathers and mothers, Sibulisa youth yonke ngegama all lenkosi. young people in the name of Jesus. Ndingwakwamente There she is saved. ndiyam She loves Jesus. ngenxa yexesha abathandekayo Because of time, asizuba salimosha. we're not going to waste any time. Kha kube lula ukuzofika kule ndawo izo omnye. She did not sleep last night. Kodwa into endivuyisayo kukuthi uThixo usivile. That God heard our prayers. Bendithandaza ndisendlini. I was praying at home. Umfundisi uHomba notata uSifikane bebekwakhe. Tatu Womba and Tatu Sfikana were in the Nabazalwane houses. bethu bebekumakwabo. And all our brethren. Emthandazweni wami ndimenshine into ethi In my prayer, I mentioned this. Thixo God, wakhe wabiza uMoses. you once called Moses. Ubunexesha okhe uthatha umhlangano wakwaIsrael. You had time to have a meeting with them. Abantu baphume kwi-comfort zone zabo. People moved from their comfort zone Baze entabeni kaThixo. and come to the mountain of God. Wena Thixo You, O Lord, ubuthetha noMoses. you were speaking to Moses Athethe nabantu and he bakho. speak to your people. Thixo Lord, O God, thetha nathi speak to us ngongathi ubusivalele erumini. as if we were in the same room Wasinika umyalezo. and you gave us the message. uThixo uyenzile lonto. And he did that exactly. Alutata uHomba izolo That I remember yesterday evula umhlangano. when he opened this gathering. Ngexesha ngithandazayo ekuseni As I was praying this morning, ndithi kwabazalwane endihleli nabo I said to those who are with them, ingase kungaqala mna I wish I can start ngoba ndinefeeling ethi because I have this feeling utata uSifikane uzayigqiba. that Tata Sfikani will say Kodwa everything. bendithe kuThixo But I said to God, ubundinikile umyalezo. you have given me the message. Ndizawuthembeka. I will be faithful. Ndiwuthethe unjalo. I will deliver it as it is. Siphethe lo mxholo We are treating this topic wokubuyiselwa to bring back, kwi-presence kaMoya Ingcwele. going back to the presence of the Holy Spirit, wokubuyiselwa bringing back the Spirit. ezawubuyisa into When he's about to bring eyakhe things yabakhona that was once there, akathethi nabantu he abangazinto doesn't talk to the ngoba umntu clueless, angakhange abone nto those who never saw, akawazi umahluko who does not differentiate.
Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uthi umoya ingcwele ethetha nami. The Holy Spirit says to me, Undisa kwincwadi kaHagayi. that we are going to Hayi. this book of chapter 1. uThixo uthetha noZerubhabheli God is speaking to Zerubbabel emva koba bebuyisiwe after they were brought back ekuthinjweni kwabo from exile. indonga The zeJerusalem walls of Jerusalem have zidilikile been broken. uyathetha uThixo God is speaking. uthetha He's kuHagayi speaking to uthi Haggai. aba bantu He says these people nithi ayikabililwe ixesha that you say it's not lokuba time yakhiwe indlu to kaThixo build the house of uthi God. nibhizi I am busy. ukulowo nalowo Each and every one. wenza njengokuthanda They are kwakhe doing as they ngenxa like. yeneglection Ngenxa yokungatholi yendlu yami of the house. niyasebenza I'm working. kodwa nifumana into I don't find anything. niyabulaleka You suffer, kodwa nizuzi but you don't get. Western Cape Western Cape. allow me to Ndivumele. prophesy The prophet. ukuba lilo eli xesha This is the lokuba time indlu kaJehova esimeni to sabo be restored. umoya ingcwele ulandela indaba The Holy Spirit says to ngexesha me, uEliya when Eliah adilisa isibingelelo destroying the altars sikaBhali of Baal, phambi he did lilo not cause the kodwa fire, waqala but he started. That was destroyed. Oh, hallelujah. Hallelujah. lendlu esithetha ngayo This house, kuHagayi chapter 1 Haggai chapter 1, ilandlu very same house yayokhiwe zizandla that zikaSolomon was built by wathi Solomon. uThixo xa eyakha When God rebuilt it, igama lam my name, ndilibekile I have placed my name, imithandazo my prayer eyakwenziwa kule ndlu that will be noba made. abantu baye balahleka Even you astray bona kuThixo to God, they see ibandla xa lihlangana when they gather together eJerusalema in the Jerusalem, libiza kuThixo calling unto God, ndiyawukuva He will hear ndisezulwini Him in noba heaven. kwakusakhiwa i-physical Even building if you are building a kodwa physical, kwakungakhiwa nje indlu it was not any house, kwakusakhiwa icovenant it was the ngoba covenant. indlu lena This house yayinomnqophiso had a covenant. Jesus. hallelujah Hallelujah. so uThixo xa ezawubuyisela into When He is about to restore something, ukhangela abantu abayaziyo He longs for those who knows. ngoba njengoba sihleli apha Points the temple uthi to me. ndizawuyichitha le tempile I will rebuild this ndiphinde temple ndiyakhe and build it again ngeentsuku ezintathu within 3 days. amangala abantu They were amazed. bathi ayikhona Impossible. sathatha 40 years We took 40 years sisakha le ndlu trying to build this house. uyawuyenza njani le How nto can you do this uyakhe ngeentsuku ezintathu within 3 days? ayefika When He into comes, yokuqala ungena He ejerusalema entered to uthi Jerusalem. kubafundi He bakhe said to the ngena disciples, nemzini enter to the xa house. ningena khona When you enter there, nofumana you will iesile find a donkey Oh. for us zenithi by the Lord. enkosi ena He ejerusalema entered to Jerusalem. ekhwela iesile Enter- When he jerusalema entered ufika Jerusalem, ubona umhlola he saw endlini yokuthandaza in the house of prayer, kuyananiswa kuyathengiswa people were selling endlini in yokuthandaza the house of prayer, kwenziwa imali making money. umthandazo awusekho There's no prayer. lithi ibhayibhile The Bible says uyesu Jesus, etha and He beat him. wathi indlu kaBaba
He said, this is my father's Yindlu house. yokuthandaza. It is a prayer house. Susana sizinto. Remove this sin. Lendlu. This house Yindlu yokuthandaza. is a house of prayer. Lendlu. This house, Ibizwe ngegama. it is being called LikaYehova. by the name of Jehovah. Lendlu. This house Ayisingomqolopha. is not just any place. Wesihange. Not any place. Oh, la manda korabasita. Hila mama masita koria kata. Hele manda kana la yasinda kata. Hila mama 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 mama. Kurianda kata la masita. Oh, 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 Baba. Oh, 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 Yes, oh, Lord. Yes, Lord. oh. Hula mama mama mama. Ilana ya masitaka. Oh, hallelujah. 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 Uyesu kayefika. When Jesus entered, Waklini Jerusalem. he cleansed Jerusalem. Kayaqhiba When he iklina. finished doing that, Sangena imfama. the blind came in. Receive impiliso. They received healing. Bandla likaThixo. Church of God. Whenever ibandla Whenever the church lirejecta rejected umoya. Holy Spirit, Ibandla the church labor in vain. lisebenzela mahala. I'm not a motivator. Andikhuthazi apha. Kodwa I am the voice. Kodwa ndililizwi. I am the voice. Ndililizwi. Ndizothi ixesha lingoku The time is now ukuba abakhi that the builders, banyukele you ngasentla enter the higher bayolanda place. izinto Go get your stuff. zokwakha kulo The mzi. equipment to Kodwa build. kwakheki You cannot build usenetafile when you've got a table ezingadingekiyo. that are not needed. Abazokwakha Those who come to build, funeke babe they ready must be ready. tusafa. Ukusokola. Izwi lenkosi lithi The word of God says, the word of God says lithi ubukumkani bukaThixo the kingdom of God. suffered violence and Lahlukumezeka. violence Ukuhlukumeza. shall take it by force. Bathatha ngamandla. Lili This is xesha the time. devil uyalaya. Ungaka Satan. Namhlanje inkosi ibithe zendithi The Lord said to me, mkhulu ngakuthi greater is he. kunalo We sezuyeni. are than the world. Greater is he. Kakhulu. We Asoyiki. do not fear. Sizosetyhula ilifa Sizothatha labantwana of bethu. our children. Hallelujah. Oh, hallelujah. Sizasetyhora We're coming to secure. ilifa We're coming to secure le generation yethu. for our generation. Not in our time. Hayi ngelethu. We are ready. Silungile. We are ready. Sikulungele futhi. We are ready. Silungile nje. Si-ready kakhulu. We are so ready. Xa uyesu eyiklinile indlu, When Jesus cleaned the house, miracles happened. imimangaliso yenzeka. Uthi xa ehamba ke ngoku uyesu When he left Jerusalem, eshiya abafundi bakhe, leaving his disciples, uyayithemba iJerusalem. he trusted Jerusalem. Uthi xa ebashiya, And when he left them, he says, hambani eJerusalem. go ye there. Ngoba eJerusalem Because Jerusalem, izinto zine-order. things are in order now. Ii-priorities azigqwethekanga. Now things are not twisted. Uthi abathi xa befika When they entered eJerusalem, Jerusalem, abafundi bakayesu Jesus' disciples, zabathethe ndaba, they never said things, zabathethe politics, not politics. benyukele They egumbini entered the higher place, eliphezulu. the higher room.
bazawuhamba noThixo. Those who will walk with Abantu God. abazawuma ngakuye. Those who will stand with Him. Abamele ukutsho Who kwakhe. will listen to Him. abeseJerusalema. They were in Jerusalem. iJerusalema. Jerusalem. Indawo yokuphila. It is a place of Ngoba wealth. sihlali kwi-convention. We don't dwell Kodwa here. sihlala eJerusalema. Sihlala in Jerusalem. Yini Jerusalema? What is Jerusalem? It's your local church. Kulapho ukhonza khona. Ixesha eli. This is the time. Ama-local avuke. The local to Kubasa rise. umlilo. Bring the fire. Kubasa umlilo. Burn the Xa fire. umlilo uvutha. When the fire is burning, Inyoka ziyatsha. the snakes Xa burning. umlilo uvutha. When the fire is burning, Umoya kaJezebhele the spirit of Jezebel uyahluleka. is defeated. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus. Yes. Uthi luthetha nami. The one who speaks to me, Awukwazi ukulwa imfazwe zikaThixo he says you cannot fight battles of God ngoThixo ongamaziyo. by the God that you don't know. Iqualification Qualifications. mazi yena. Know him first. Ngoba amamaziyo Those who know him, bathetha njengoElisha they speak like Elisha kumfana omgcinayo. to the one who was looking after him. Ayisoyika impi. When he was scared of Ayazi battle, uba mkhulu then you know he's greater, ongakuthi who's within us, kunalo than sezweni. the one in the world. Uvuka igeneration Generation is rising egcwele ngamandla kaMoya that Ingcwele. is full of the Holy Spirit, Engosikoyika who will ngokoyikiswa. not be fear. Oh, akayifundanga ivesi. Nifuna ivesi. Akakayifunda ivesi. Oh, Jesus. Siyathandaza ngoku. We are praying now. Haggai chapter 1. Oh, Nkosi Jesu. Sifunde nje uverse number 3. Verse number 3. Siyophela uverse number 6. Oh Jesus. Verse 3. Kwafika ke ilizwi likaYehova ngoHagayi umprofeti lisithi, lixesha nakunini nina lokuba nihlale ezindlwini zenu zalekiwe, ibe lendlu yam yona ilinquwa. Utsho uyathi ziqaleni indlela zenu. Nahl ninganise niyadla ningahluthi nisela ninganeli kukusela nambatha ningevi insitho noziqeqe amen noziqeshisayo uziqeshisela ukuba agalele engxoweni enezikroba. Verse number 7. 7. Utsho uYehova wemikhosi ukuthi Yeah. Thunywe loo nto tata uhomba. This is the message I carry. Consider your ways. Qalani indlela zenu. Ngoba abantu abazawukwenza i-restoration Those who will bring indlela zabo abazijongile. ways. Uthi utata uhomba uThixo ethetha ngayo izolo. God spoke through Tata Wamba yesterday. Uthi uThixo usenze sabangcwele. He says God made us to be holy. I-qualification yokwakha Qualification of building ukuba ungaguqanga is not bowing down kuBahali. to King Baal, to Baal. Uthi uYesu Jesus says, xa emisunderstandwa ngabantu
Babantu bengamqondi. besithi ukhupha ii-demons ngamadimoni ngenkosi They are yamadimoni saying he's taking out demons by the king of demons. uthi ubukumkani He says the kingdom obuhlukeneyo that is divided seboyisiwe is defeated. into abangela uba sehlukane What makes us to be divided? kungoba iindlela zethu zinje We have two ways. lithi ibhayibhile lam bahamba kanjani abantu How can people walk indlela enye bengavani when they're not working the into same way? abangela uba singavani What makes us not to be kungoba together? ii-interest zethu azifani Asinamdla ufanayo. kodwa aba bangakuyehova Those are in God's side. now it is the time Lixesha ngoku. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. asinangxaki bathandekayo We don't have any problem. iproblem kathixo God's only problem kukuthi abakhethwa is those that are appointed, bangayazi iposition yabo not knowing their positions. usathana akanamandla Devil is weak. uthixo yinkosi yesabatha Jesus is the king of Sabbath, nkosi yako konke king of everything. kodwa kudingeka aba But we need those, zelibhabheli Zebubebele, amasalela the remnant. le imessage ikhetheke kakhulu This is a specific message. sizothetha namasalela I'm talking to the remnants. Oh, ya no Yeah. ungabi nangxaki hallelujah. siyavala Jesus. sithetha namasalela Only the remnant. now it is the time Ngoku lixesha. now it is the time Lilo eli xesha. uthetha nabantu abagqwetha ii-priorities Speaking to those who twisted uthixo priorities. wasemva God was at the back. izinto zethu zaphambili Our agendas in front. uthi umoya ingcwele Holy Spirit says, lixesha loba ibandla time for the church. izinto zokuqala The things that we ibe prioritize, zezokuqala we put them first. Jesus. izinto zokuqala ibe zezokuqala First things to be put in first. uyesu xa efika ejerusalem When Jesus came into Jerusalem, wafika wanothisa uba bakhona abantu endlini he noticed there are people in the indlu house. yona imile The house is staying down into ebefana uyenziwa that are supposed to be done. bekufana uba kuyathandaza There are supposed to be prayers. kodwa kubhizi kuyathengiswa They are selling, making money. ii-priorities igqwethekile Priorities are tested. abathandazi basemva Prayers at the back. abathandazi balele Prayers are leaping. abenzi bobubi bayatshotsha The wickedness in front batshotsha endlini kathixo in the house of God. xa efika uyesu When he came, he arrives. watshintsha Things. wayisitsha Jerusalem, i-conducive ngoba i-local church because the church of local, yindawo yokukhula it's a place of growth, yindawo yokuphila place of health. asiphili ngama-convention We don't survive by siphile convention. ekhaya We survive back home. Hallelujah. igeneration yam tata ungceshe My generation, i-depressed ixinzelekile, ijayive enkonzweni dances in the church. ngomso uyozibulala Tomorrow they commit ngoba suicide. akho nto ibasusteyinayo Akho bagcinileyo. kodwa iremedi Kodwa nali yes. asizoyilanda enigeria Alikho iyeza eNigeria. kunabantu abalapha You are here. abakhe babona You once saw it. kunabantu There abalapha are those in the house. abawaziyo la They mandla know this power. lali xesha This is the time lokububize that you call kulo wakhe wahlangana to the naye one you once saw. He uyaphendula answers. He uyaphendula answers. ueliya Eliah, he wayeyedwa was alone. against 400 Ejongene ne-400. prophets of Baali Abaprofethi a good bakaBhali. standing with God Engume noThixo. yamenza amelane It notshaba made him to into stand. edingekayo What you need. ukuba sisukume sibe Rise. ngakuthixo Stand with God. izwi lenkosi lithi The word of God says, asimi when we ngakuye stand in God, akho nto
nditshi Uloyiso lolwabo. Hallelujah. siyathandaza We pray. ziqaleni indlela zenu Consider your ways. ithi ibhayibhile wathi wothetha uthixo Bible says when God spoke, uzerubhabheli watyeka Zerubbabel, athi xa iresponda and when he responded, esithi we will go esithi sizawuya, ethi izwe nkosi umoya kathixo the Spirit of God wamhlokoloza provoked him. Jesus. hayi my god umoya oyingcwele Holy Spirit ngowabantu abaredi is for those who are ready. ukhona He is here. ukhona He is here. kodwa udinga But he needs icontainer igumbi qoqophe zokumreceive that will receive him. Jesus. amen Hallelujah. qalani indlela zenu Consider your ways. now it is the time Lilo ngoku ixesha. to rebuild Siphinde sakhe the altar i-altar izibingelelo kaJehova zikaYehova. ko isizwe xa sihlukumezeka When the nation is being tortured, uthixo akabuzi boni God does not ask sinners. ubuza ibandla He asks the church. ngoba ibandla elime But kakuhle the church that stands in God, lifire extinguish lingumlilo, lifire extinguish licima intolo lobubi bonke of evil. siyazibuza We ask ourselves, kwenze njani what has happened? consider your ways Qalani indlela zenu. qho uthixo xa ikhangela i-answer When God is looking for an answer ngomonakalo owenzekayo or for the disaster, ukhomba ibandla He consider Hallelujah. You. Cela si Western Cape sime ngenyawo. Jesus. May we all stand. Now is the time. Ngoku lixesha, Now is the time. lixesha ngoku. Lilo! It is the time. Lilo eli! This is now. Kodwa uThixo uthi masigqale God says, let us consider indlela zethu. our ways. What are we doing? Senzani eKapa? in Cape Town. What are we doing? Senzani. Are we doing the right thing? Senze into eyiyo na. Let us do the self-introspection. Make sisijonge thina Sigqale indlela and zethu. consider our ways. Sizalela phansi. We are giving birth to nothing. Kodwa xa kusakhiwa. But when we are building, No, kwathi xa kusakhiwa kwenye indawo eBhayibhileni. when they were building in the Bible, I-enemy zeza. Uthaba came And sesicela unincedisa. and said, we want to To help you. build with Sisakheni you. nani. Abesakha. When they were uThaba building, liyadiliza. the enemy destroys. Western Cape. Kapa, Simixile. we have mixed. Abanye bayokha. Some are building, Abanye some bayadiliza. are destroying. Kudemoningi. Oh, Jesus. Asindana ngazombili. Yes, Jesus. Now is the time. Ngoku The lixesha. time is now. Ixesha lingoku. We need grace. Sidinga inceba. We need grace. Sidinga inceba. Bafundisi bam. Pastors, We need grace. sidinga inceba.
sikwazi so we can be able ukusebenza to work nabantwana with these kids bavuswa kuThixo that God is raising. la Goliath esijongene Even naye the Goliath we are facing, lo esijongene the naye one we are facing, abona bazamwisa phansi the ones who are going to Ngaba destroy him balapha. are these ones. God is raising men and women uThixo uvusa to otata deal with the namama Goliath of our time. abazawuqondana noGoliath weli xesha. Cela simeke inyawo si-Western Cape. Let us all stand as Cape Oh Town. my God. Oh my God. Item inye. Thathi language enye. Sithetha into enye. We are rebuilding. Siyokha. We are rebuilding. Siyabuyisela. We are rebuilding. Siyabuyisela. Akuzakhiwa ke. When we are Kuba building, khona ingxaki. a problem comes. Abathi asiyazi le. Some will say we don't know this one. Bafika bothi umlilo sowubasiwe. They came and enjoyed what was Abayazi there. nolandwa kwenkuni. They don't know going Sizothi there. masilandwe inkuni. But we are saying, let us go and Emthandazweni. fight it in prayer. Ukuze umlilo So that the fire uhlale uvutha. can keep on burning. Ake sithandaze sonke Western Cape. Let us all pray. Sithi we are rebuilding. Say we are rebuilding. Siyakha. We are rebuilding. Asithandaze sonke. Oh. Hey. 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 You. Shalabakandaya. Ripeya bo shanda kapataya. Uriya shandaraya katapa. Ripenda. Shende ya bakataya. Ooh. Hey. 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 We are rebuilding. We are rebuilding. Come here, Lord waters. We are rebuilding. We are rebuilding. Now is the time. The time is now. Sisamenge nyawo sicela umfundisi uNjoloza azothandaza. As we are standing, we ask him, Pastor Njoloza, to come and pray. Jesu ngubani ufana nawe ufanelwe indumiso Jesu ngubani sameke inyawo bangcwele siyathandaza ofana ufanelwe bathandekayo bathi go yini Western Cape. Hallelujah. Jesus. My God. Ukhona into zika Kesari, There are things that belong to Kesare, ukhona into zika Thixo. and there are things of God. Yini madoda. Hey,
Besingena bafumana abantu bebenokhangela indlela zikaThixo baqoqele kuzo. Can't we have people here who are looking for the ways of God? Batsha! Jesus. Besingena bafumana abantu eWestern Cape. Can't we find people in Western Cape Bebengabuyela ezindleleni zakhe. that would consider their Therefore ways? singayivala inkonzo. Therefore singayivala inkonzo. After we can close Uba the service, besingafumana abantu abatsha if we can find young abathi people sibuyele ezindleleni. who are saying we are considering Sizoqala our ways, indlela zakhe. we are considering his Angeke ways, siphile we shall never live away upon the him. ways of the Lord. Kwendlela zikaThixo. Teach me, Lord, Ndifundise your Nkosi, ways. indlela zakho. Tifundise Teach me indlela your zakho. ways. We are repeating Siyakha the words. indonga. Bobani Who ababuyele we are ezindleleni considering zika their ways Yehova. of God. Bashiya indawo zabo. They are living their Baze ways kuletha. and coming to this altar. Uyawavuvuza God is umkhosi raising an wabantu army bendlela of people of the way, zakhe. of His way. Wabani eWestern Cape. Who are these people? Baleka mntomtsha. Run, young Senza people. umkhosi We are building an wabantu army abatsha of young people abazawula who imfazwe are going to fight wars zikaYehova. of God. Arise, church. Phakama bonke. Uyehova ufuna umkhosi God is raising an wendlela army zakhe. of His ways. Siyathanda. We are praying. Oh siyathanda. Oh, we are praying. Bobana bendlela zakhe. Who are of His ways? Baleka sithandaze. Run forward, come. Baleka sithandaze. Run so we can pray. Funa abantu bendlela We zakhe. want people of His ways. Isidima salapha. The dignity of this Sisebantwini house abasendleleni is in zakhe. people who are in His ways. Siyabuyela. We are going back. We Siyabuyela. are returning back Kwindlela to His zikaYehova. ways. Siyabuyela. We are returning. Thina bamkileyo siyabuyela. As we have been astray, we are coming Isidima back. salapha. The dignity of this Sisebantwini abatsha. is in the young people Abasezindleleni zakhe. who are in His ways. Baleka siyathandaza. Run so we can pray. Siyathandaza. Devil is a liar. Satan liqoki. Devil is a liar. Liqoki. Ayabuya amandla lapha. The power of this house is coming back. Yabuya into yalapha. This thing of this house is returning. Yabuya into yalapha. It's returning. Devil is a liar. Satan liqoki. Yabuya into yalapha. iyabuya into yalomzi It's coming back. ifuna abantu abatsha It wants young people ababuyele who ezindleleni are returning to the Buyela ways. kuzo kule We Western are Cape. returning as the kule Western Cape. convention In this conference, we siyabuyela are returning kwindlela to zakhe His ways. Siyabuyela. We are going back. Siyabuyela. We are returning. Asizwe kuma local church. We won't go to the local Singekho churches sezindleleni zakhe. without us in His ways. Kuvuka abantu abatsha. Young people are rising. Abazokhonza kakuhle. Who are going to serve Him well Besezindleleni zakhe. in His ways. Siyathandaza. We are praying. Siyathandaza. Libandla likamoya. This is the church of the Holy Spirit. Sivala amehlo sithandaza. Close your eyes so we can pray. Sivala amehlo sithandaza. uNkulunkulu uthetha nathi. God is speaking with us. Ubawo. Thank you, Jesus. Ubawo. Thank you, Jesus. Thetha ngentombazana. Ubawo. Speaking to a lady. Ubawo. Thank you, Jesus. Moya ngcwele. Siyabuyela. We are returning, oh God. Sicela uxolo bawo. Sicela uxolo bawo. Size sawuya thina. Sayikhohlwa indlu yakho. Kodwa namhlanje sibuyele ezindleleni zakho. Siyaxolisa bawo. sikonile Siyaxolisa bawo. Siyabonga ubusibuyisele ezindleleni zakho. Wena ongabayeki abantu bakho. Awusiyeki ngoba uyasithanda. Awusiyeki ngoba uyasithanda. Awusiyeki ngoba uyasithanda. Oh besingaba ngobani ngaphandle kwakho. Besingaba ngobani ngaphandle kwakho. Besingaphela endleleni moya ngcwele. Sibuyela kuwe. Moya kaSomandla. Lawula impilo yethu. Uyela impilo yethu Nkosi. Sibuyele ezindleleni zakho.
Sizoqala indlela zethu. Ngoba namhlanje uze yakhuluma kunye nathi. Kuba sibuyele ezindleleni zakho. Ngoba nababeyibonile lendlu isesebuqaqawulini. Hayibo somandla. Ngeke sabheke eNigeria. Ngoba sibuyele ezindleleni zakho. Siyabonga bawo ngesicakazi sakho okhulume ngaso busisa abantu bakho. Oh, waze wathetha nathi njengabantwana bakho. Usisi ibandla lakho naye wonke umuntu lapha ngegama likaJesu. Amen. Nanku umkhosi bathandekayo siyacela befundisi bamnithi nje izandla nanku umkhosi uThixo uvuse Western Cape. Babuyele ezindleleni zikaThixo siyacela befundisi nibeke nje izandla phezukwabo nibeke izandla. Nanku umkhosi uvuswa nguThixo abantwini abatsha. Hey! Nanku umkhosi vula inhliziyo yakho mntanami wamkele uThixo namhlanje ubuyele empilweni yakho. Cela ikhwaya isincede hlalele. Likhalinye fu uthi Sekubangcwele bonke ngegama lenkosi uYesu. Siyalibulela ilizwi likaThixo. Ndizawucela while disenza i-announcement ngicela uTazwa iPieback asondele azosinika i-order ye-lunch yanamhlanje. Ndicela noTata uMfengwane asondele ngaphambili for i-announcement zotata ama-organizer. Kuyacelwa abathandekayo bonke o-secretary be-sub-regions babe ready ne-financial report kwi-service elandelayo. Kuyacelwa no-MC ne-worshippers ezizawuqhuba i-service elandelayo uba babe ready inkonzo iqale nge-5 to 3. Siyacela abathandekayo sistikhe exesheni. Make ngeli xesha uzabe selapha uTazwayi noTata uMfengwane. Iza tata. Okay. Mandibulise kutata befundisi bonke abakhona phakathi kwethu, ndibulisa otata bonke, ndibulisa nomama, obhuti nosisi, ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Yes. Lome apha phambi kwenu ngumzalwane uMbhobho, ndikulocal waseMandela Park, ndisindisiwe. Amen. Ndimele uzochaza izaziso indlela sizotya ngayo.
Amen. Ndicela sinyamezelane sihlale kwindawo esihleli kuzo. Ukutya kuzoza ngalendlela bekuze ngayo izolo. Amen. Uzawuza ukutya uhleli esitulweni sakho. Sonqena ngenxa uninzi benu nime ixesha elide phayana etywini. Zizongena iplate. Yes, kule ndawo nihleli kuzo. Onantsika RCC, otatu RCC, ikomiti, izpeakers zethu, zizobonelelwa pha boardroom zona. Andazi ba ndiyavakala ne? Nanku umuntu esithi andivakali. RCC, committee members, zomhlangano lona, izpeakers, boardroom. Otata befundisi noma befundisi ama-organizer onke i-visitors zethu i-elderly citizens. Amen. Siyosihlalisa phaa kwezatafile zondlalwe ngamalaphu amhlophe. Bohlala phayana ukuba ngaba ungutata umfundisi, ungumama umfundisi, uli-organizer lawo onke ama-groups. Yes, ne-visitors zethu ezisuka ngaphandle zizoya phaa phezulu. Nabantu abadala over 60 silindele bona phaa phezulu ngokuzithoba okukhulu bangcwele abathandekayo. Ndicela sibambe le miyalelo. Amen. Aba bantu bahleli phaa phezulu bona indlela abazotya ngayo kuzavulwa lamnyango lowa upha ekoneni ubhalwe exit. Bazawuhla phaa kuwo bona. Kukhona itafile ezobaphanga sefrijini ezoba ibalindile. Behle ngekwe-order bangenza ilayini bona. Xa behlaya phaa kukhona umnyango ophumayo phaa eqaleni bazophuma ngawo okanye mhlawumbi bazama indlela obana bazonyuka apha babuyele kwindawo abahleli kuzo. Nangokunjalo kwecala ukuya phaa ngemva bazohla phaa kulaa kona bazofika zikhona iiplate zabo. Bazophuma phayana bazothatha iplate phaa umuntu ayozongena apha anyuka apha abuyele kuloo ndawo abehleli kuyo. Enkosi kakhulu. Amen. Siyabulisa abathandekayo emhlanganweni sonke egameni lenkosi uYesu. Amen. Just briefly ke njengoba esechilo uchairman utata uPefile ndoba bathe masithi inkonzo izawungena ngo-3. Ixesha ngo-2 ngoku siyavala izawungena inkonzo at 3 o'clock. Secondly, njengoba se-echilo intoba all 11 secretaries ngexesha elifanelekileyo bazohlala apha before the business. Bazobekela izitulo apha bo-11 esingakutsho ke yoba rest assured intoba amanani wona awasiyo lento oyiqhelileyo. Yilento ayiyo ngo-2026. All sub-regions zihlukuhlene. Amanani achaze enye into phaa kunale uyaziyo wena. Siyacela ke into yoba oosekretari bangasidileyi beze apha ngoba le inkonzo sawungena kuyo ngo-3 izoba yi-business service. Bakhona abantu abaza kuyikhalala ilunch bangayityi ngenxa yokukhathazeka ngenxa yamanani. Cela ke abathandekayo ezi trophy nezi shields zibuyiswe during le break esawungena kuyo zisiwe kulaa office yase-administration. I-shield yasebhongweni. I-shield yasebhongweni asikayifumani phaa e-administration. Yayeka monthly
neyaseGansbaai cela zisiwe phaa eofisini during i-break time plus i-trophies zaseBoland yayimke nee-trophies eziyi-2 last year iBoland ezirotateayo cela ke iBoland izibuyise nazo zoyi-2 ziye phaa eofisini le ye-quarterly meetings plus ne-sub-region yaseBoland ne-Vanguard ngokunjalo i-Vanguard yayiqokelele last year cela ke izibuyise ke zoyi-2 i-trophy ebezifumene last year izise phaya uba zawubheka phina asiyazi kodwa ke siyacela ziye phaya sikwazi ke bathandekayo into yoba during i-break time silungisele ibhizinesi le esawungena kuyo ngoku. Amen. Ndivale chairman. Hayi ke bathandekayo singavala ke ngokwe-instruction ka-chairman. Remember ke bekuthiwe inkonzo ingena ngo-3 sitye ke bathandekayo si-cautious about u-3 o'clock. Singavala inkonzo ke siye ebreakini. Babona amandla onke siyathandaza Nkosi ngeli xesha langoku sawuvala Nkosi lo mhlangano siyivile Nkosi intethiso yakho kuthi nangalemva kwemini siyaguquka moya ingcwele. We want to be abide by your rules. Sincede Nkosi singathi sikhonze kangaka silahlelwe ngaphandle ngenxa yaba si-disobedient. Sincede moya ingcwele siyehla xa lo mhlangano Nkosi uphela sibe icacile i-direction esiyithathayo in as far as your word and your instructions are concerned. Siyaphuma ke ngoku Nkosi uphuma kunye nathi moya ingcwele siyi-enjoy ilunch Nkosi sikhawulezise ukuze uphinde usiphungulele okusilingeneyo nakule sayingena inkonzo. Sithe Nkosi ke kakhulu ngawo wonke okwenzekileyo during the 10 o'clock service. Enkosi moya ingcwele nangabantu obamisileyo apho to minister unto us. Bless them once again, we pray, in the name of Jesus. Ufefe lenkosi yethu uYesu Kristu, uthando lukaThixo, ubudle buye buhlale busikhaphe busibuyise egameni lenkosi yethu uYesu Kristu.